Dah. Mampir weh. Mana lu? Sini nih. Nggak salah ini gue nih. Enak nih kayak gue ini. Nih ngopi. Sini lu. Waalaikumsalam, Dek. Eh buset. Ah, kembali lu. Oh iya ya. Ngomong Aduh, gimana sih Pak Haji? 11 menit aja. Udah sering ngapain lagi? Dasar, Pak. Gua tahu udah dalam. Udah keluar. Udah pulang. Mau bubur. Enak. Aduh, ya si Henry nggak tahu ya. Ya, emang lu dari mana? Hah? Gua tadi gua nyari-nyari orang, nggak tahu. Emang apa gitu? Hah? Bukannya gua nyari orang. Jalan-jalan, balik ketemu orang. Oh. Iya. Gua ngeliat lu manggil, udah gua samperin. Ya ada jalur doang, lu panggil makanya. Iya, Terus lu ngopi sini. bener dah. Kebetulan lagi seret nih tenggorokan ini. Lanjut. Apa apa nih? Nggak apa-apa udah, jalan aja nggak apa-apa. Serius? Iya, elah ya. Jadi enak ini kita. Tenang. Bapaknya. Bukan masih lama. Kenapa? Kan gue nanya. Baru gue tanya doang nih. Emang kan itu pakai baju aja kita belinya. Celana dulu ya kan. Ntar atasnya, ntar rambut rambutannya. Lucu nggak? Cowok itu kemarin tuh yang sama temennya. Udah ngomong gitu kenapa lah? Apa sih? Apa? Nanya aja. Wah, wah, wah. Jangan, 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 jangan nih lo. Lo jangan demen ya sama dia ya? Wah, gua tahu nih. Ya lo demen ya sama dia nih. Gue gak demen, gue cuma nanyain aja. Mas. Ini kok romannya lo ngomongin dia sih? Abis dia kayak gini, kayak gini. Tadi gue inget kayak gini doang. Wah, jangan-jangan. Cinta nih, biar aja tuh kapan. Gimana coba gimana? Jangan, cinta bilang benci. Emang lu lagi usaha? Enggak sih. Ini bantuan. Bukan apa? Justru ini gue mau jualannya. Ya iya, kamu tuh jualan apa bagus tuh anak muda mah jualan kuliah Modalnya. Modal. Ya, Kamu ngapain nanya modal sama gua? kali Timbang modal mah gua kasih. kebetulan lagi ada yang nawarin. Lumayan. Udah gue cari-cari orang. Hah, lu mau? Ini ya. Oh, Apaan tadi? boleh ya, ini kemana? Gua lewat gua kasih. Baik nih, baru nih Ki Haji yang baik nih Kenapa namanya. ayo mau ketemu dia lewat? Iya. Kamu gua nggak serampang. Bisa kali itu mah. Apa? Bisa. Ya, Apa? Duit, iya buat untuk modal. Ya, kayak lu kayak si Anu. siapa? Ya, elah kayak lu nggak tahu aja. Dia. Heeh. Minjem kan. Bulan dua. Udah bulan dua, udah bulan tahun bulan empat. Lucu banget ya, minta lagi. Ah. Aduh. Neng, ngomongin abang ya? Ya, begitu. Datang-datang ngomongin lu. Kapan nih ngomongin lu? Sini, Neng. Nih, abang nyalain motor nih. Sini, Neng, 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 abang bonceng, Neng, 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 Neng. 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 Ngapain? diomongin ya? Jangan nongol. Apaan sih pakai ngomong segala? Heran. Kupingnya denger aja lagi tuh. Neng. Kayak itu, liatin. Kan lu yang ngomongin dia tadi. Itu kan cuma nanya doang. Neng, bener sih. Gila, dari sini. Kenapa emang? Kita bang ngabuburit ya. Ih, gila lu ya. Ban kempes aja gua jalan-jalan. Oh, enggak gua. Oh, jangan kempesan, Neng. Kalau udah Neng naik tuh sini ke puncak sih cepet nggak bakal ikut. Tenang aja kok. Benerin dulu sepeda lu baru ajak gua jalan. Tadi gua juga nggak mau ajak. Ye, si Neng malah kan begitu sama abang. Sini. Ayo, Enggak. bonceng nih, Neng, nih, Neng, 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 Neng. Buset. Boleh amat. Buat di bank kemampuan aja 5 juta, apa 1 juta. Gua nih sekarang lagi booming-boomingnya. Bulan puasa baru berapa hari ini. Ya elah. Jangan segitu. Ya dia juga buat di rokok. Ya itu mah lain. Nah, itu dulu Kan buat usaha. Sama temen Itu gitu. juga kalau gua tahu dia begitu gua nggak kasih, Dor. Bang berusaha apalagi. Kan buat usaha. Biar gua Udah, udah. Kalau boleh gua ada nih, ntar siapin gua. Jangan pakai mikir ya, elah. Ya dah, ya dah. Oh. Ya udah dah. Mau. Ya udah tunggu dulu sini. Ini mau pas nyuci kayu kemarin ke belakang. Keren. Bener lo ya. Wih, Nih. ini baru temen gua. Iya, udah tenang. Gua mah kalau masalah faktor gua nggak main, gua mah orang kaya. Nih gua kasih gede sekalian. Tuh, tapi yang bener ya. Boleh dilihat aja di sini nih. Ya, ntar aja di rumah udah. Yakin ya? Ya, elah. Nggak dihitung lagi. Nggak bagus ya. Ada juga gua ngomong. Oh iya. Udah yang bener tapi itu gantinya lah. Mana nih gue? Gua bawa aja udah. Ah, Elah. Mana ada yang mau nangkep lu. Susah begitu. jangan rampok. Selalu. Kembali dia. Gua nggak punya kok. Ini rokok gua apa dari sini nih? Kalau lu Kalau gitu, Kak. Balik dulunya Bang Haji, ya. udah kemana lu? Oh, jemput. Ya udah dah, gua doain dah. Biar rame dagangan lu. Ya. Iya. Aduh. Malam lu. Waalaikumsalam.